Үтүө күнүнэн! Бүгүҥҥү биэриигэ эһини кытта Диана уонна Лилия! бииргэ буолуохпут. Саха сиригэр кэлии омуктар олохсуйуохтарыттан саха культурата уонна үөрэҕэ сайдам суолун саҕалаабыта. Норуот тылынан уус-уран айымньытыгар олох-дьаһах туһунан ырыалар баар буолбуттара. Олоҥхо алгыс салгыы сайдыбыттара. Саха остуоруйалара нуучча остуоруйаларыгар майгынныы буолбуттара. Историяҕа сурулларын бу кэмҥэ аатырбыт дьон туһунан үһүйээннэр тарҕаммыттара. Ол курдук Тыгын Сыдьаана, депутат Софрон Сыранов, Наахара кинээһэ Доодор, Степной Дума чилиэнэ Григорий Старостин тустарынан үһүйээнэ тарҕаммыттара. Ол курдук дьон болҕомтотун саамай Баһылай Манчаары ылбыта. 1864 сыллаахха улуустарга бастакы таҥара дьиэлэрэ тутуллан саҕаламмыттара. Сеттонус сылларга Сунтаарга, Аллараа Халымаҕа, Покровскайга, Бороҕоҥҥо. Онтон аҕыһын сылларга Мэҥэ Хаҥаласка Орто Халымаҕа тутуллубуттара. Кэлин түөртүн таҥара дьиэтэ 77 часовына уонна биир монастырь үлэлиир буолбута. Дьэ онтон Сахабыт сирэ Россия састаабыгар киириэҕиттэн ыла сурук-бичик тарҕанан барбыта, үөрэх биллэ сайдыбыта. Ол курдук, 1730 сылларга бастакы үөрэх дьиэлэрэ арыллыбыттара. 1741 сыллаахха Дьокуускайга көһө сылдьар оскуола диэн баара. Бу үөрэхтээһин сайдарыгар олус улахан көмө буолбута. Уон тохсус үйэ саҕаланыытыгар оскуола ахсаана быдан элбээбитэ. 1802 сыл олунньу үс күнүгэр Дьокуускайга аан бастакы училище арыллыбыта. Урукку сылларга холоотоххо, бу училище үөрэх кинигэлэринэн уонна пособиеларынан быдан баай этэ. Манна араас омук оҕото үөрэнэрэ, үүнэрэ-сайдара. Бу училище биир бастыҥ выпускнига Назар Борисов 1826 сыллаахха Приходской училище учууталынан анаммыта. Саха сирин бастакы уездный училищета бүтүн дойдубут үөрэҕириитэ сайдарыгар олук буолбута. Училище преподавателлэрэ кыраайы үөрэт үөрэтиинэн көхтөөхтүк дьарыктаналлара. Эдэртэн биирдэстэрэ поэт, этнограф Дмитрий Павлович Давыдов хас да этнографическай үлэни нууччалыы-сахалыы тылдьыты суруйбута. Кини хоһоонноро Петербург куорат, Северная пчела, Жиганская графена, Амулет, Тунгус, онтон да атын хаһыаттарыгар бэчээтинэн турардаахтар. Оттон 1812 сылтан Өлүөхүмэҕэ уездный училище арыллан үлэтин саҕалаабыта. 1826 сыллаахха Дьокуускайга хаһаактар оскуолалара диэн үлэтин саҕалыыр. Ону тэҥэ маннык оскуолалар Орто Халымаҕа уонна Бүлүүгэ, кэлин Охотскайга баар буолбуттара. Лилия, билэҕин дуо? Онто инньэ духовный миссионерскай кадрдары бэлэмниир сыалтан правительство духовнай үөрэх тэрилтэтин арыйбыта. 1805 сыллаахха Аляскаттан Дьокуускайга духовнай семинарияны көһөрөн үлэлиппиттэрэ. Бу семинарияҕа христианствоны таһынан саха тылын эмиэ үөрэтэн саҕалаабыттара. Кэлин семинария выпускниктара учуутал уонна чиновник буолан Саха сирин үөрэҕириитин салгыы сайыннарбыттара. Оҕолоор, бүгүҥҥү биэриибит манан бүтэр. Аныгыс көрсүөххэ диэри!